Pulang nam sojo tonai ta hote bu sundo Alju Entertainment YouTube channel thumbnail te title ni gunro boje makrate semakrate khakhlayo tini o video wa ta hote bu sundo pulani video clip no no ma khana khoroksa Wanjwkma Bwrwi Udaipur Mwtaio bahaki musawai tabu urnanglai tongkha enga kino rokki sa video ni clip on nanya di tamo Takutai buksong meronok iman kana Wanjwkma Bwrwi Udaipur Mwtaio boskango bahaki reels video khaye tabu popular ngai viral ngai tabu bo kutu jana nangkha te hinjana nangkha tabu belakina dorbar kotoro thangai tango o Wanjwkma Bwrwi khoroksa tangai bo omo haike Mwtaio get boskango thangai bo omo haike reel video khaye tangai social media wo omo haike respect sara khlai bo tangai omo haike lukurok phongnani nangkha phiaba Udaipur Mwtaio belai kino kotor tangai hinggang ke Mwtaio joto borok tangai omo haike respect sara khlai ragya phiaba Wanjwkma Bwrwi khoroksa hinggang ke bo nakiba sia dengkha na sibu de khaiga phiaba tabosu jorate lukurok ni khok kengkha bo siti teno omo haike video khai bo Mwtaio respect sara khlaiga mai tabo belai kino buskangni maso omoni tui belai kino bisar kotor ngai tangai hinggang ke bo tomung no jodi no bo map sanya hinggang ke tamung nai bin bagi mazar kotor berjak nai hinggang ke abono jeng sinari nango tangai hinggang ke obo hai Mwtaio mondir buskang rogo obo hai ke nang je sukparo Mwtaio thangdi hai paro nang omo hai ke video rok respect sara khlai khaimani rok abo belai kino jaya phiaba tamo hinggang ke asuk bosorle bosor phaika chini tipra sarok hinggang ke siwo tangai hinggang ke norok nugui mangkhana kebo borok phano o Udaipur Mwtaio ni buskango kebo borok phano reel video khaiya phiaba tamo hinggang ke pik loksimino naharu a pik nahar marok hinggang ke kunungya bo hinggang ke tamo khlaika dare Udaipur Mwtaio pura get buskango khathangno pura darak sidang no toreng suga toreng basawai musawai tongkha awoni bagai oje amsani borok sajak dia tangai omo haike respect sara khlai nang oro bahar tongmani nang nei borok awna tei tabok dorbar khlai tongo phiaba jotone silai respect nani krung kai sini ti prasarok no sini ti prajak Bwrwi rok no noi mangkana hadar kothi Udaipur Mwtaio thangai Uja reu phiaba tabusu dorti phano Instagram Facebook reel reel video rok tabu phano nogya ko Udaipur Mwtaio buskang thang mosamaro jeng photo rok ke clip nugo Instagram rok Udaipur Mwtaio photo shot na hamani abo to kuno ya abo Mwtaio get buskang ke ayang hasalo thangse na haro tei background no Mwtaio moli nobo karimaro nugo abo mungsang ya phiaba tini mungke tangai bodor Khwlajak Kha bo aro thangai mosamani bagise bono bu joto borok joli jaksibo phiaba mo chini ST ya bo hinggang kai Wanjwkma bo am ha thangai mosawai bo bini live bo tamo khlanyani musung bo hinggang ke ang jokhonte ang Udaipur Mwtaio thangai pujari kha hinggang ke ba kaisa mukumo reel video phano khaitlangane hanai bo oro bini a breno Wanjwkma bo mosamani tei hingga ang te kisa suk diwar sok manane ti popular ongane hane bo khachonge bo video khlai mani phiaba tini pini a reels video khanyani hine Wanjwkma imang rok abo tabuk imang ni musa kotor sing ngsiwo tabuk bo dorbar se khlaijak nai hinggang kinor nugi manghana tabuk tei bukuk song jefro pano Udaipur Mwtaio hindi Matabari Mwtaio hindi amo hai get buskang rogo thangai reel video rok ta khaidi tangai hinggang ke respect sara ngjago noroko saimano omo respect sara no ungo tangai hinggang ke nung asuk Mwtaio kotor sara India o saimano o Udaipur Mwtaio sini Tripura haste o simia awoni bagai respect sara ungo Mwtaio buskang rogo tangai ama ke mosamani norok no imakna fatayang fatar haste rego norok no imakna Mwtaio buskang rogo ke borok mudam musaka reel video de khaika phiaba blog khanse khairagya tangai hinggang ke jepro gunu gulungo ba or nanglaika abro rogo kasimse video rok khaika hinggang ke
direct motai hindi te joto background no mondir mandar joto no gao akro simisi pheba mo ereng chai kam koroi oro no oma haike phunu ge mosawai tongkha bina mo tamo serious sinai bina bo kaisa real video tei Instagram Facebook o views manani bagai lakh views manani bagai kotini ama haike toreng khlai bo bahari mosawai tongkha abono tei belai khino sajakliya amsani lukurok abono जों sinani nangnai chini tipra sarok jesal jaga phano hamyata hinjak thun tangai hingke tabok respect riwi tongma hikino respect riwi tongthun tebo borok jefro phano chini tipra sarok slai talent kom te wansukma rok kom borok no asuk ke gyan kaham ri tongo borok ni borok haikman borok chini tipra sarok no brain no hingke paiya chini tipra sarok no asuk thunani nangya chini tipra sarok ke ang oro tini oma haike musakang ke tamo om mondir ni je oroni guru rok boro respect sara unjaknai jing amo chini tipra sarok already no wansukun harjak tei saimanu aboni bagui no chini tipra jurok tabusuk jora tei aro ke ophano real video khaina rok jing nogya tamo hongkang ke respect ribu tongo om mondir no respect man bagui oma haike video rok khlaiya piaba tini khoroksa wanjwkma bo oma haike respect sara khlaioi gobang ma borok no sajakliya bono kobeno hajar comment phaika tamo hini comment phaika baksaba bisiri koksaka baksaba bharji hini saka baksaba omo sujukma no 12 bosor jeli hini saka boi hingke respect ri wise omo tanyo khulumui se puji wise tongo poke arose bini buskango thangi se omo haike toreng sakai toreng yongla haike musawai lukurok no khunui tongo bini abo tamo binam tamo respect sara nei gobang ma wansarok no bono comment khaika baksa rom fere bathadi no baksa ba degaroi suri bathasi di no omo hairo ko comment khaima no kha jagao ngangge abo hairo tamo ngangge belai kino selema singsa te belai kino lasima singsa tabu bini guardian rok de brok ni family bosong ni borok tamo hini wansukna bos thaisa le bo kok sajakna bini bosongni borok bai tangai nung oma haike tangai nung sai tongoi nei nung ang motai bag aje mondir no background no karya karei komuni jaga phano thangai kisasa video khaikang abo asuk kotorongla khamong tabuk mo social media u asuk ka viral ngai tongo tabuk tai pukuk song ingkang kin nor buji makran khaklai tini o video nor paithak jora video nai jong no belai kino hambai